Juju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. Ecche ekkan breaking news age, ei siyen hobatte mui toma mujunge ecchong. Hoboran olode Bangladesh-ottun, Chittagong Hill Tracts-or Diginalat Bangladeshor somoyot prai 5ta baji illegal Bengali plain settlers-une Changma-unore akromon gocchon. Akromonot 100-tano ugure Changma-unor ghor aro dogan puri pele don. Se loge aro bagan, het tetti siniyo dongso guri don. Ei akromonan army-uno mujunge oye. Diginala cantonment-ot je army-un elak, tara settlers-unore rogibatte hissu no goron, tara support-e sini bekkani oye. Army-une bajebatte do hissu no goron. Se loge jekke Changma-une, Jummo-une tara ghor dogan bajebatte siyon, sekke army-une tarare jebatte no don. Jiyenotte Bengali settlers-une aro bej ju peyon Changma-uno ghor dogan jali dibatte. Ecche ghotona hudukko manuj injured oyon nahi siyen detail hoboran ejo pa no oi. 17 September-ot Bangladeshor caretaker sorkaror Chief Advisor Mohammad Yunus-e army-gunore magisterial power diye, sidu law and order maintain guribatte, hintu ecche je akromonan gocchonnoi, siyot ei se army-une hissu no gorilak. Settlers-une Changma-uno ghor dogan puri pele dede siyot. Se je akromon oye Changma-uno ugure, siyano bisoy loinei human rights activist Suhas Chakma te ekkan press release jari gocche. Siyano ijebe ecche je Bengali settlers-une akromon gocchonnoi, siyano haronan te hoyede gelle helle je Chakma chatrogune ekkan andolon gocchon, indigenous Jummogunor odhikar aro identity bajebatte je sorkarottun demand gocchon, ei siyanor biruddhe ecche akromonan settlers-une gocchonni. Se andolonanot prai 40,000 ugure Jummo chatro siyot bhag loyon. Suhas Chakma press release-anot aro hoyede eccher je ghotona-an oye Diginalat, siyen te United Nations-o siduyo nibo. Social media-t hoyekjone jigune eccher ghotona-anor hoborani share gocchon, video share gocchon, sini tumi sei pariba. Ghotona-anor aro update ele siyan ami Chakma Reporter-ot janei dibongi. Iddur heinei arokpla bekkunore juju aro patturu turu. Sotorkota hinadi, tene sotorkota obolombon gurinei ecche tumi hinadi je je jaganot ago, se jaganottun protirod gori tulo, ebong ki ecche ei live-an olode tumi goda sara dejot, goda pittimi bugot hinadi ei live-an tumi sari do. Ei je agunani so, mon hena jar, amar debar nei ar do, rajnitik okko. আমরা আদিবাসী, আমরা আদিবাসী। যাদের জন্য রক্তদান দিতে পারি। মারুন, মারুন। যাদের জন্য রক্ত দিতে পারি না।